Maama tõnd vɩɩmã la tulhikum amwalukum yãmb arzɛgsã rao wã maan yãmb sogl ye yãmb kambã rao wã maan yãmb sogle an zikrillah tɩ yãmb yĩm Wẽnnaam yʋʋrã tẽegre yãmb yĩm Wẽnnaam tũudem ye tɩ yãmb yĩm maneg tʋʋm ye wa man yafal zalik neb ning arzɛgs la pagb sẽn maan b sogl tɩ b yĩm Wẽnnaam yella yaa fa ulaika humul khasirun Wẽnnaam yet tɩ alkiyom daare b na n yɩ bõn-dãmba Wẽnna zãagr ne bõne sẽn na n paasmã sã nabiyaamã yeelame al auladu majbanatun mabkhala hadisa manegame tɩ d bãng tɩ kamba yaa majbana mabkhala bii nonglem tɩ n yɩ sabab tɩ ned yɩ beed soab n ka tõe n nas Wẽnnaam dĩinã ye kam nonglem tɩ n yɩ sabab tɩ ned ka tõe n yãk arzɛk pʋga n sõng Wẽnnaam dĩinã ye kam la arzɛk nonglem tõeme tɩ ned tẽ t'a na n paa dũni n pa ki ye fo sãn tar arzɛk n tẽ tɩ sẽn tara arzɛkã n tõe n da tɩɩm la a kẽng nasa tẽng tɩ tɩ sẽn pa ki yaa fo ka sok n ges Alaji Omar Kanazoe bee yeerũndã la nin-kẽem ning sẽn me miisa n tõe n da vẽe beeg n pʋɩ million rãmba ka sek t'a reega pagb ligd n paas n pʋɩ rũnnã a lebga yaoog a lebga tẽng tom lɛɛr kãngã tɩ b sãn buka kõabã wa ka ned fãa na bãng Wẽnd n dɩk arzɛkã n bao Wẽnnaam pa tõnd daab tɩ tõnd dɩkd arzɛkã n sõng Wẽnd ye d na n maan arzɛkã dɩk arzɛkã n sõng Wẽnde bala data alkiyooma mabkhala nabiyaam yetɩ arzɛk ne pagb kambã ne yɩta sababo nonglmã yɩta sabab yaa tɩ tõnd yɩ beed dãmba n na n modgame sãn paam silibr bii fãa tɩ kambã yaa kamba nu sãn paam silibr tɩ yam dãmbã tɩ taa nu wa ay mam me sã wa loogdẽ ay bii fãa ka na n namse wallahi fo ka sok Wẽnnaam la sẽn me silibr tɩ yam dãmbã ye fo ba wã wa na n ki nina ba kiim wa fo ba wã wa na n yɩ dũni wã yaa basa ne fo silibr tɩ yam dãmbã wãna tɩ tʋg taab sɩda nina yẽ paamame tɩ bas ne etaase tɩ bark tɩ ket n dabda ned ka be n dat n ka tar ba tɩ tɩ sõk ye n tara ba Wẽnna paas baraka la nina ba ka bas ne wakir ye maa nina ba sãn basa ne a ligdi a yaaba ka bas ne a ligdi donc wilgdame tɩ yaaba sãn ka ketẽ tɩ ba wa ka ketẽ fo me na wa loogã ka yɩl tɩ tõnd da bĩng kamba ye la tẽ Wẽnnaam dĩinã sõngr yelle tɩ fo sãn bĩng kambã ne arzɛka n ka bĩng b ne doose yãmb yã ned sẽn ki yʋʋm piig tɩ b zaka ket n ka wã b rãmbã ra yaa nin-tɩrse la b mi Wẽnd n paase n bao doos n bas ne kambã ka rẽ sãn basa ligdã sẽn yaa ligd bala tõnd wʋmame tɩ ned n da be tẽngã n tar milliard dãmba n da basa ne bi-yɛngr ka na n pʋd yʋʋr ye la a kosa etaas rãmbã fãa n da kẽng tɩ ba yam tẽng n kooda la ilaha illallah Muhammad rasulullah tẽng dãmbã sãn mi wã ye la ba me ka na n pʋd yʋʋra vɩɩsã vɩɩ la yõ yaa koreng Wẽnnaam sẽn karem tõndo tɩ tõnd bãnge Wẽnnaam wat n kẽe nebã sok yaa n yãk nin-yɛng n kʋ wala ra kãag kẽeng sãn ki yaa ra kãabã la maan waazo moẽmbã sok tɩ moor kẽeng sãn ki yaa nebã fãa la maan waazo la morã la maan waazo n yɩɩda pagbã soka tɩ pʋg-zãn-gĩnd ninga sãn ki maana pagb ning n ket ba waazo rasãmbã sok tɩ zẽn sãn kaoog n ki mabiisi ka yɩ kuigã tãab woto zoenda yen zĩnd fada n babs tõnd ka kelg tõnd waazo wa radio wã intɛrnɛtã pʋgẽ n wa yeel tõnd tɩ tõnd zoe Wẽnnaam n kãab tõnd tɩ tõnd boola ma wã n kos yaafã n kõ tɩ yẽ na namsa ma wã n yũ dorg n namsa ma wã la ilaha illallah n seera ma wã kolle n tʋbsa ma wã neng tɩ n soka n ka yã 40 n kõ t'a na n tʋg n yũ Nescafé yibeoogo t'a ma wã sũurã sãame la a yetɩ Wẽnna yẽneg tɩ yɩɩd fẽn yẽneg mam bõnaansa soka la a yetɩ yẽ sẽn yi n dɩk sorã yẽ yɩɩr dɩka sorã yẽ ra raada paam pengã ligd n dat n sɩng commerce n dat n tɩ la rũmsi yẽ sẽn tek n ta sorẽ wã ligdã menemame pa yẽ la yel ye yẽ sẽn lak n lʋ woto wã zu-zabr n yik yẽ dɩ tɩ yaa wee pʋgẽ tɩ yẽ latm n kẽ weegã pʋgẽ ne a wee fãa yẽ sẽn gãanna yẽ gãanname yẽ zãmsdã yẽ a ra yõga kom a sẽn tʋgs hala mam n togsd zãma wã a gãanname n yẽ tɩ nin-kẽem wa yeela yaa fo sãn ka kos f ba wa yaafa fo sãn mi bɩ reng n kos Wẽnnaam t'a kẽes f dũni bugum tɩ laasr bugmã na ka wa ye la f bas baooba d pʋgẽ yãnga yaafa tɩ Wẽnnaam bugmã na ka wa ye miki neda meng ra yaa yõ-koɛɛ soaba la ilaha illallah tɩ tõnd sɩd boola soaba a maroakã n kosa t'a ma wa zĩnd telefõn wã n kelem tõnd n keleme n kub telefõnna tɩ tõnd boole tɩ ned dɩk n leb n kõ pʋg-yãnga tɩ pʋg-yãnga keleme n wa n na n paas tãabã soabã la a yetɩ n yaa ned ning waazo la mam kelg talaata tɩ b yetɩ m yaafa la Wẽnd yĩnga la Wẽnnaam loogr poore yaa morã la sababa ka rẽ neda buud pʋgẽ ned da ka be be n tõe tɩ mam yaas bi-kãngã ye ned ning sẽn belga fo tɩ fo yũ dorgã n wa tʋʋs mam seer mam kol n tʋbs mam nengã tẽn-sokã. Mam da basa la ne wẽnd tɩ wẽnd doala yaa t'a bãng a sã n tara masã yɩɩd mam na-kãng tɩ roa ma sãn yɩɩd mam bɩ a kẽng na-kãng ma-kãng nengẽ t'a kos Wẽnnaam t'a manega dũni wa yel tɩ d gese. Zẽn-dãmbã rũndã kẽndame tɩ yaa tʋʋmã ka ye 40 ka tõe n paam n ning essence ye. Tõnd nusã n tʋma la Wẽnnaam n lebg n dond tõnd dũni-ka wã. Tõnd nusã tʋʋma bal la Wẽnnaam dɩkd n lebg n dond tõnd. Ned yũuda dorg n toɛ n maan ne a baa n seerãmã kollẽ n ka tõe n yẽ n kõ n na n yɩ paam bark bɩ mi tɩ yaa toogo. Moorã me yeelame yaa fo sãn ka tar n na n kõ silman yaa ra pʋgd n deesda sagde. Silman sã n yik wũ-toogã tɩ fo ka tar soak n na n paas silmannã bɩ la wudg n na n tʋg n tak silmanda sagda yaa na n yãk sok be wa. Fo sãn ka tar wa kir n na n kõs ba wa t'a maan sẽn doaga, pa tar yiib n na n kõs ma t'a maan sẽn doaga bɩ la rɩk dorg n toɛɛ wa kota wẽnde wẽnna lokd barak arzɛka. Neb nins sẽn da be woto b kos b balama ne ma rãmbã yaafa tɩ bii ne a ba yẽ wa ka ninga tõe wa gomame tɩ yõsge la sã n yaa gom tɩ yõsg bala yaa rogmã meng la kẽnd la woto la ra wa tʋg n kẽ tʋɩ la zãngr tɩ ka sõma ye. Wẽnna lagmd fãa gill n yaafe, Wẽnnaam maan fãa gill sogl sõngo. Masã wã fo yãngã sẽn yaafã a rasmã wɛɛndaare mik yaa sẽn da karem alqur'ana t'a yik tõnd beegã sẽn da ka pʋʋsda fãa yik n sɩnga pʋʋsgo n dɩk qur'ana n karemde la ma wa yetɩ yã wã yel-soalma ned n da ka pʋʋsd meng wã yik n pʋʋsg tõnd beoogo n dɩk alqur'ana n karemne. Mika ma roaka zĩig tɩ d bee ba t'a zĩig karem qur'ana n karem ne n karem maan nafɩla n karem qur'ana n wa kelme t'a ma wã sok n ges yaa bõe kɩt fo kelma la yetɩ ma bas woto Wẽnnaam sã n wa bote n na n yɩ arzãn neb fãa yaa n na n tɩ tog la arzãna pʋgẽ baase. Baraara yʋngã sãn kell n gãanna n dɩgl alqur'ana a taoor woto wã ma biisi neda kell n kẽngã Wẽnnaam nengẽ. Fo yãngã yika tõnd beoog n na n neka t'a kẽng fagire mik t'a kẽngã Wẽnnaam nengẽ a yõora foogame mikame t'a paama ma wã yarda t'a kẽng a rabd Wẽnnaam nengẽ a wa dũni wa yel ka manegme Wẽnnaam sãn saka na n tɩ paama Wẽnnaam yarda a ba wã ne a ma wã yarda n yarda loogr poore. Rasãmbã d bãnge tɩ ned ka tõe n sõoga balaama ye la ned yɩɩgda f ba la f yɩgs ma moor yaa toogo. Nina me maana zulukur zĩig doaag n yeel yaa wẽnna kɩ tɩ biigã sõoga balaama moorã yaa moor sẽn yaa kãado sõm yeelame tɩ wẽnna kɩ tɩ biigã yɩɩga ba yaa la a yɩɩga ma ba wã ne ma wã n sõs foo la bãmb sẽn dog foo wã. Ned ka tõe n sõoga balaama ye la ned yɩgda f balaama n yɩɩga paoongẽ n yɩɩga bãngrẽ t'a ba t'a yaa bãngda n yɩɩga arzɛkẽ ba tara yaa arzɛk soaba n yɩɩga ne naam ba tara yaa naaba la fo ka tõe n sõoga ye. Wẽnnaam maan fãa gil sogl sõngo tʋlsmã yaa dɩk bilgr sẽn be neere na yel n tɩ d paame neemã ning sẽn be zaabr kãnga n na n kolg baasg masã yaa bũmb sẽn sãama tõnd ma-biirã yaa d zoe n zãabẽ sũ-kiiri kelgem sõma. Ad sũ-kiiri yaa bũmb sẽn wãad ãdem-biig meng vɩɩmã tɩ wẽnd meng neng wẽnd zabrã meng na reg. Sũ-kiiri yaa ba-log Wẽnnaam sẽn zabd ãdem-biisã Wẽnna zãag ne sũ-kiirã bãaga yaa Wẽnna zãag ne sũ-kiirã bãaga ad sũ-ki neda a sãn ka tuubi a dũnã meng vɩɩmã na n weega la bãng tɩ ned ka tõe n gɩd Wẽnnaam yella tɩ ka yɩɩ ned zĩim n getame tɩ ned dogd bii bala pag rogd biiga yaa fo bii wo yaa ned pag bii wo yãmb geta rogem ka t'a tar n bala tɩ yaa biiga bii yaa tõnd bãnga sɩngr ka bala mama tɩ ra yaa kɩdg tõnd ka bala wa t'a wa yik n lebg milliardaire maa lebg naaba maa lebg bãng kẽeng soaba fo sãn tõe bas sũ-kiirã yaa la f maan sug la f kolga kolg n dɩ losrmã Wẽnnaam sẽn kõ wa yaa t'a yãk n kõ fo yaa bãngrã t'a yãk n kõ fo yaa naamã t'a yãk n kõ fo adi barak yaa sãn frontière ka mi kelgdame gomda barak yaa sãn frontière ned yʋʋm yaa sɩda la albark n yɩɩda nabiyaamã sẽn looge ned zĩn tɩ bõe tɩ Omar bn Abdul Aziz b wa n talla lame t'a wa ree nabiyaamã zoorẽ wã Madin yaa tɩ bõe tɩ khamis khulafa ar-rashidin t'a wa ree diinã taoorã n zã kelg gomda sõma a sãn ta wã tẽn-kʋdr ninga sẽn da be n zãag lis-laoongã taoorã tẽn-kãngã rãmbã maana delga sõ n wa beene n wa na n pʋʋsa zaam n zu noog ne sẽn dee lis-laoongã taoor n na n zĩ nabiyaamã goeela zugu n zã dũni fãa lis-laoongã taoorã la a sẽn zĩnd be wa yaa tẽngã rãmb sẽn wa woto la b sẽn yãk biis n ka yel yʋʋm 13 yaa t'a ree tẽngã rãmb fãa gill koɛɛg n pʋʋs naabã zaam n zu noogo la Wẽnna sõnga ne zãabo la Omar bn Abdulaziz n lebg mumin dãmb taoor soab paalga yaa. La yetɩ biigã zĩndi tẽngã rãmb waoog ne wa rɩk rɩkɩd kãngã n kõ yaa t'a rɩ koɛɛga nin-kẽembã sɛɛ wãna tɩ yaa bɩ-kɩdg b yʋʋm piila zak la yãmb kõ t'a rɩ koɛɛga la biigã sẽn tik n yik zãma wã tẽn-soka n yeel yaa: Ya amira almuminin, laysa al-amru bisin, law kana al-amru bisinni lakana hunaka man huwa ahaqu bika bilkhilafa. Mumin dãmb taoor soaba ade Wẽnnaam yella ka yʋʋm yelle bas y yʋʋma tɩ d gom bark yelle. Nabiyaam mika bara maka la Wẽn ka tʋm fom tɩ b yaa nabiyaam dãmbe rãmb tɩ yaa yaa kom masmasã bala d gũus tɩ na n yɩ sũ-kiire. Ade nebã yaa yam dãmb dõnna ba yaa ra kãadã kãe zug n daara mobilli tɩ yaa tõnd me sɩngre, tõnd me sɩngre la fo me sɩngr la fo ket n kẽnda n tabr wee sã n dat fo me rat n waa waoodgã n baood ligdã la fo mi yõ sẽn maan bõe ninga tõnd me võore fo sẽn me võora yaa bõe yĩng tɩ fo me ka maan n paam ligdã. Tõnd n wa n lebg n zĩ sɛoor ne bal n ket n yaa seitan zãrb tõnd ne sũ-kirbã tɩ yaa ra-kãag sẽn loog fãa tõnd me sãn lʋɩ to-to tõnd me sɩngre mõr sẽn loog fãa tõnd me sɩngre tõnd me sẽn na n baase hal ba samdame sẽn tar da-kãab sãnda tõnd n me tɩ yaa zagl menga a lʋɩɩm wɛ a bõn menga a yella meng ka woto wɛ fo rẽnd yaa woto la kãara zagl n kẽnda wa yaa sãmba la na n koɛ bãng tɩ yaa sũ-kiir tagmse ka sõma ye lis-laoongã zabda ne tõndo. Donc sũ-kiiri Wẽnnaam gɩdga tõnd tɩ tõnd zãaga nabiyaamã salallahu alaihi wasallam sĩyã la tõndo tɩ n yeel tõnd yaa: dabba ilaykum da'u lumami min qablikum alhasadu walbagda hiya alhaliqatu la aqulu tahliku sha'ra walakin tahliku ddin. La ilaha illa Allah. Nabiyama yeela woto sallallahu alaihi wasallam ad yeelame nabiyaamã sĩyã la tõnd tɩ zaman deng yãmb taoor yaa tɩ sũ-kiir bãag tɩ Wẽnnaam zarb b zãma wã tɩ b fãa gill b rɩk sũ-kiirã bãag n bẽ n ka tuub ye tɩ Wẽnnaam kell n yãk b barka fãa gill n basba tɩ b wa tʋg n yi dũni ne nug zaala. Nabiyaam poorẽ dãmbã yã me modg n zã sũ-kiir bãag yaa tɩ ra wa tɩ na taab n yi nug zaal dũniyã wã pʋgẽ ye la y bãng t'a yaa bũmb sẽn põngde nabiyaamã sẽn togde la mam yeta põngdame yaa la aqulu tahliku sha'ra mam pa yeta sẽn põngda yaa zug zoobr la a põngde walakin tahliku din sũ-kiir põngda ãdem-biig dĩinã a na n põnga fo dĩinã fo sẽn ka rat neda ne neerã Wẽnnaam na n maana la neere fo sẽn ka rat neda lalg me wã tɩ yaa lal wedsã t'a wa wẽ tãn-koɛɛmã tɩ fo gĩnna fo na n wʋmame t'a me t'a yetaase tɩ fo wẽ siri fãa tar n tare yaa zagl n kẽnda wa sam n na n koɛ t'a le wa teemd mobil tɩ yaa ye tõnd me a yella võor bãmba ka mi waoogdg wa tɩ fo yaool n mi waoodg nina sẽn mi waoodg bãndaada pipi sẽn na n lug nebã n meeka a zagl dãmb wa na n wa ne tʋk b dukã wa waoodgo tõnd yẽb waoonka a zagl menga maam n wa ne a waoodgã baa sẽn be rũndã wã maam la sababo tɩ fo kame yaool n kẽnd n fũndã mana tɩ fo yaool yaa sabab tɩ yõ ligb ligd soaba fo ka tõe n maan sabab kãng tɩ yõ me yɩ ligd soabe. Mabiisi tɩ ka na n maan sugr la tuub n bao Wẽnde est ned na pʋɩ neer n basa meng sɩda fo sã n maan mi neer n tɩ n yɩ sabab tɩ ned paam yaa maam yaa sabab t'a paam maam yaa sabab t'a paam tɩ fo yaa sabab tɩ yõ me y taasã tɩ fo me yaool n dokame tɩ b kẽnd n ka tɩ n yã koabg n dɩ ye maan sabab kãng tɩ kambã me lebg ligd dãmb wã fo ad yaa sũ-ki goama la fo na n maana woto n yɩ sabab n sãamg tʋʋma Wẽnnaam n gɩdg tõnd t'a nabiyaamã gɩdg tõndo tõnd tika da dɩɩ dãmb sẽn vẽ n vɩ la dĩinã sagla tõnd yaa ned sã wa maan fo sũ-kiiri bɩ fo maan sugr la basa la fo Wẽnnaam ne paasgã tɩ bãngrã yeelame yaa: isbir ala kaidi lhasudi fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu ba'duha in lam tajid ma ta'kuluhu. Bãngrã yeelame yaa ned sã wa maan fo sũ-kiiri yaa ra maan sũur ye a sã n wɩ tɩ tas yaa noog sũuri tɩ bala buugm sã n yõgen ne taaba buugmã sẽn yõgna ka paam buugmã sẽn na n di buugmã na n le rɩɩ taabã wa tʋg n sa. Bãngrã yeela woto Wẽnnaam pekd yãad n yɩ sũ-kiir bãagã yaa bɩ-kɩdg la Wẽnnaam waoog yã bɩ d maan sugri a yaa arzɛka waoog yã n zɩm Wẽnnaam yetɩ waoog to-to a yaa naam gom n teke la ra paooga ye. A yaa bãngre gom n tek la ra paoogẽ d sãn waoog taaba la d sak Wẽnnaam bʋʋdã, tõnd me na n paama d dẽnda. Yãmb pa yãnde d kota Wẽnde, Wẽnna lebs ne bab roto n laafɩ, Wẽnna maan d zĩnga tɩ y bark zĩnigri kota.